Jugador listo, cronómetro en 0. Arranca. Parece que motivada. ¡Epa! ¡Ay! Bien enojada. Listo. Qué buen alumno. Fusil. Muy bien, pistola. Rápido, marica. Bien, more. ¿Cuánto? Ese es el pichito. Bien. Bien. Vuélvalo. Hiciste el changocito tuyo. ¡En bombas, en bombas! Va, le dije que mercara y no comprara. Vamos a organizarme el cuerpo de la réplica. Siga hasta que le dé, siga. Y empezó a rumar. Hágale. Siga. Pues el funcional está, pero ya no puede jugar. Listo. Pare, cronómetro, párelo. Dícteme. Ya está. Es duro. Engaño, siga creyendo carechimba. No, duro. Porque no Se cree que no transformó va a en una disparar. chimba, huevón. No es una chimba y no cree que no va a disparar, marica. Entonces, tin. Pasaron 2. Faltan los dos de acá, Listo, pistola. Están ahí, está llena. Listo, pare. 46. Muévase, uno, muévase, uno, Póngale espera al asunto, muévase, uno, dispare, fuego. Listo, pare el cronógrafo. ¿Cuánto? 3, 2, 1, ¡changos! Eso es, dispare, uno, hágale, pero hágale. Dispare eso, muy bien, hágale eso, Pero apunte, hombre, apunte. Al ladito de no, pero hasta que lo Listo, tumbo. pistola. Pistola, pum, pa, eso, hágale. Ay, se acabó el tiempo, pare. 20 segundos con 13. ¡Que girado listo! ¡Arranca! ¡Eso, changón! ¡Dispara! 1, 2, 3. Pero pues, que se disparo, mi abuelita no se trabó. ¡Ay, se trabó! ¡Auxilio! No, eso no es. Es la onda, eso. Dispare, apunte. ¡Fuego! ¡Ven! La abuelita mía dispara más bonito. Y es lo que está en silla de ruedas. ¡Muévase! María, pero con el Alzheimer que tiene mi señora, ve, mire, este como tiembla. Hágale, a ver. ¡Siga! Eso, dale. Sos capaz, dale. Pero dispara, amarrita más bajito. Ahí, muy bien. Le pegó. Pistola. 1, 2, ¡ay, casi! ¡Ay, le pegó! Pero tiene más puntería. ¡Ya! Hasta el fondo. Pero apunte. Dele alguna. Es que le peguemos alguna, ¿no? A ver, que termine. Barre, tenemos todo el día, es lo que termine. Moral.
Aquí saliste. Devuélvala. Listo, Vale, listo, no. Réplica. Al fondo. En edición le cae pones mucho sonido. Ahí está. Bien. Ya está. Pistola. Tramposo.